ภาพถ่ายระดับโลกจากมิเชลยามาชิตะบอกเล่าเรื่องราวความสัมพันธ์อันยาวนานระหว่างไทยและจีนและเลนวูดพาร์คโดยนิทรรศการภาพถ่าย Encounter ผลงานของมิเชลยามาชิตะช่างภาพชื่อดังจาก National Geographic เปิดให้ชมแล้ววันนี้ถึง 10 มีนาคม 2568 ณ ศูนย์แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมตะวันออกตะวันตกภายในเลนวูดพาร์คโดยงานนี้จัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ 50 ปี แห่งมิตรภาพไทยจีนนำเสนอภาพถ่ายอันทรงพลังที่สะท้อนประวัติศาสตร์วัฒนธรรมและมรดกทางศิลปะของทั้งสองประเทศผู้ชมจะได้ดื่มด่ำกับเรื่องราวอันน่าทึ่งผ่านเลนส์ของช่างภาพผู้คร่ำวอดในวงการกว่า 40 ปีและพิเศษวันที่ 15 และ 16 กุมภาพันธ์นี้มีกิจกรรมพิธีชงชาการสวมชุดจีนโบราณถ่ายภาพและการแสดงศิลปะวัฒนธรรมโดยสามารถลงทะเบียนเข้าชมได้ที่ลิงก์ตามรอบเวลาที่กำหนดรีบลงทะเบียนกันนะครับก็อย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าปีนี้นะคะไทยกับประเทศจีนเนี่ยจะมีความสัมพันธ์ทางการทูตครบ 50 ปีนะคะแล้วก็จะมีการเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ระหว่างรัฐบาลของทั้งสองประเทศค่ะวันนี้นะคะที่มีการจัดนิทรรศการภาพถ่ายแสงแล้วก็สีนะคะที่มีทางคุณยามาชิตะที่เป็นช่างภาพชื่อดังของนิตยสาร National Geographic ก็เป็นหนึ่งในงานที่ได้นำเอาวัฒนธรรมนะคะนำเอาความเป็นอยู่ของคนไทยแล้วก็คนจีนมาจัดแสดงนะคะกว่า 40 ชิ้นงานนะคะแล้วก็เมื่อสักครู่นี้ที่เดินชมเนี่ยทางคุณยามาชิตะสามารถถ่ายทอดความเป็นไทยที่มีความเป็นจีนผสมผสานอยู่ได้อย่างเป็นอย่างดีนะคะแล้วก็เห็นถึงสายสัมพันธ์นั้นยาวนานของไทยและจีนแล้วก็วัฒนธรรมที่เชื่อมโยงเกี่ยวเนื่องกันมาอย่างยาวนานนะคะก็ขอเชิญชวนทุกท่านได้มาเยี่ยมชมนะคะภาพถ่ายที่นี่จัดแสดงถึงวันที่25จะมาถึงวันที่10 มีนานะคะของปีนี้ก็เข้าชมฟรีนะคะที่ Reignwood Park นะคะก็จัดทุกวันนะคะก็มาดูชิ้นงานกันเยอะว่าเป็นภาพถ่ายที่หาชมได้ยากมากค่ะOh, I'm just very honored to be here because, as I mentioned, my career started here in Bangkok. And I was living for about 1 year in Papadang. I was a young want-to-be photographer. I dreamed of working for National Geographic, but at that point, I was working with a local writer, Harold Stevens. I don't know if anybody recognizes that name, but he was a regular writer for Bangkok Post and wrote many books about Thailand. And we were building a 60-foot, which is 20-meter sailboat made of Thai teak, and the boatyard was located in Papadang. So after building this boat, we sailed it through the South China Sea and did stories all around the area, and I ended up in Singapore. But in Thailand, I went everywhere. If I wasn't working on the boat, I was traveling, and so I did many stories all over Thailand. So if I have another large archive, it would probably be Thailand. Anyway, very grateful for my start. Well, I joke to my editors at National Geographic. I tell them, only send me to countries where they're serving rice because I don't want to go anywhere else. And I am a foodie, and of course, I love the food here in Thailand as well as the spicy Sichuan food. And anyway, it's one of my passions is food as a connoisseur of Asian cuisine. Well, the surprise for me to see how much connection there is between China and Thailand, and it was unknown to me before December that Wat Arun, the tile work, is mostly the colorful tiles are from Chinese ships, maybe some of Zheng He's ships, but there were many Chinese ships coming here along the Sea Silk Road, and they would unload the ballast of their
ships here in Thailand in order to take on more Thai commodities to take back to China. So, yeah, very much surprised to hear what Arun was. Basically, the colorful tile is all from Ming pottery, and then to go to Wat Sutat and see all these Chinese iconic pieces of architecture, all those pagodas that you see in these photographs here are Chinese because it was built by a wealthy Chinese businessman. I must say somewhat like Dr. Chanchai, who actually is Thai Chinese and a wealthy businessman who came back to Thailand to give back, as well as he took a lot of Thai culture to China. So yeah, there is a real connection, and through the wealth of trade, both countries, of course, have prospered. And here's a good example here with Reignwood. Yeah, I don't have that many Thai friends, but please, especially among your photographer friends, bring them here to see these photographs. Some of them I have not seen printed. That the kid over there with the big hand, it's the first time I'm looking at a big print of that, so I'm very proud to see it in print. And some of the new photography I did at the Sambal Temple here in Bangkok, also near Wat Arun. Yeah, and of course I already knew about Ayutthaya and Sambal Temple there, where I photographed it years ago following Jung He's trip, because that's where he went to pay homage to the Thai king at the time. And so at that particular temple, he's worshipped as a god of prosperity, as he is in Bangkok. So, yeah.